Nah, ada yang bertanya, makkeda Ustaz, ya kutu pole naseng melli saping, poleki melli bembe, tappa kecelakaangngi, napolo ajena, wedding moga pake makkaroba ko makkuero. Nah, makkeda anre gurutta, ko dena gaga dita tapake sellewi, iyanaro. Assani tu. Iyami de nassa tu ko sapi keppa telli, tattungke lo melli sapi keppa kada kega keppange koe. Apa masempo-sempo ellinna itu tidak sah. Tapi ko kecelakaan, insya Allah sah. Nah, kemudian al-hasilatul lati la tunki, madoko laddai sapingnge, bembe'e itu sudah tidak bisa dijadikan kurban. Nah, ini standarnya, Bu Pak Haji. Ini empat yang disebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyaro makkada compingi dicilinna, pue dicilinna, polo tanru'na, ada perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Ada mengatakan tidak sah, ada yang mengatakan cuma makruh. Nah, ya.